Hello guys, komon uh, nou ye tout moun jodi an nou wèl fè yon dejeni. Anjou kam bole maten, tako la wè plase yon manje tako te pon yon dejeni. So today guys we gonna make a vegan smoothie again. This will be potassium smoothie. You gonna need one banana, three dates, uh, coconut water, and uh, one cup of spinach. Nan bezon yon go de epina, yon fig banan. fwa det, det lan m dek a diso bari gita kou tamarin liye m vèm wè pa konen kinon liye an kre yon, ok so na pwem blende nou m apyouzen nou chepou let wadeve sou gyouz gyouz lan ou ka youzi pou pou fè jy sa wap kale fig lan, wap metè lan blende wap metè ongo de epina wap metè jy koko e wap vase det lan gen yon grenna dan wap wè tire gwe grennan wap koupel Ou pa bezen me te sik, lo ko koya deja dos det lan, dos fik banan lan, dos. E pi met an ti po kanel la dan, an ti miskad pa se moun moun soufri gaz. Ndou yo gen gaz, so. Se so, ou moun ki pa gen, ki pa kon, ki pa soufri gaz, ou pa bezen me te miskad la dan. So, gaz, I'm gonna wash my, my spinach because the last time I think I went to the grocery store, I, I pick up one, I saw he has a little... Um, Mer den de, I was like, wow, that's dirt. So, I thought they were clean, but I was wrong. So, I did wash my spinach before I make my smoothie. You don't want to make a smoothie until you have your stomach hurt you and stuff like that. So, ti moun, on lè mwote pon sa chalepina, padamte nan wos shop, epi, mwen wè, li gen te la dan. So, mwen pose lè wote la ave yo konsa ti baby spinach yo, yo te clean, but sable, yo pa clean. Da kongil e mbakwane sak te basi. But maybe lesa m toujou la avyo guys. So anou baby spinach a wadi clean and stuff like that. But I have washed them guys. You know. I don't, I don't trust people like that with my wash going in my belly. I want to make sure it's clean. Ok. So guys do not add any. This is ice. Probably you can't warm it for me te glas la dan. Sou pa woy we'll glas pa me te glas. But si woy glas me te glas la dan. Uh this is the coconut water. Uh this this coconut water has the flesh in it too. So that's why it has a color uh the same as milk, but that's not uh that's coconut water mixed with the flesh. So mixed with E sa fè nou ka wè li gen kou leta kou se yon let bat se chè koko e yon, koko e wò le yon, ki me le avèk blon, ki fè l de kou yo, sa li vreman bon timon. Desi shi asit, guys, sa se shi asit, wè meten la dan se yon bon such a protein too. This is a good such a protein, if you, you don't eat dairy, you know this is vegan, so you need to have your protein. So, uh, you need to add a teaspoon of shi uh, asit, I'm adding my fiber in there, so I... I I I I did add two table I mean two tablespoon I think and then it's ready to blend. Um So kuna la tout ça au ne pas blender ensemble ça. Quand bien a deux trois a deux à trois heures avant que vous commencez lunch. This really gonna help you full for like two to three uh two to three hours. So. But uh by the time to get lunch you can get ready to get a salad or something, you you going you're gonna stay full, you know? Like if you're going to work in the morning you have that until you can't you know gonna hold you until lunch. You know, take care of your body guys. So, um you wanna lose weight? You wanna stay away from dairy? This is a good way to start. So, uh, I'm writing a book right now about vegan. Like, it's it's, it's all about smoothie, vegan smoothie, guys. So that's why I don't really post on my recipes and stuff like that. You guys gonna have this book very cheap, very affordable. You guys can get it. Um this is my yoga, uh, yoga bread i was gonna eat with my smoothie i i, I did add peanut butter in there it's crunchy peanut butter i have that crunchy spicy peanut butter on my website i have the the uh pineapple jam so if you guys uh want some click on the link below go ahead purchase yours and then don't forget if you purchase for me it's gonna come with a gift Cookie oil or some type of stuff like uh crema simple so you're not gonna regret that okay click on the link below on uh, it um any it, variety shop.com click in there order your stuff and we do priority uh shipping you get yourself in two three days this is the smoothie potassium smoothie very tasty very sweet very good you don't add no sugar no honey nothing the date is sweet banana is sweet coconut water is sweet so you have that is gonna keep you full for the whole day thank you for watching guys if you haven't subscribed to the channel go ahead and do so be a part of the family we will be glad to to have you in the family